Dzień dobry, cześć Wam. Dzisiejsza bajka ma tytuł Przez skórę do rozumu. Na brzegu morza siedział na piasku rybak i płakał. Płakał już tak może z godzinę. Widać było, że nie wie, co ma zrobić. Aż podpłynęła do niego złota rybka. — Czego płaczesz? — zapytała. — Płaczę, bo chciałem przywieźć dużo ryb. Wypłynąłem w morze, ale puste są wszystkie siatki. Ani jednej ryby. Jak ja się pokażę swojej żonie? Za co jutro kupimy chleb, mleko, warzywa? Siedzę i płaczę. Oj, przestań płakać. Może mi tak powiesz, czy w ogóle to ty lubisz te ryby łowić? No tak to naprawdę to nie bardzo. A co byś chciał w życiu robić? Oglądałem ostatnio takie piękne krzesła, stoły. Chciałbym być stolarzem. No to dlaczego jesteś rybakiem? Tata mnie tego nauczył. A jak mówiłem, że chcę zostać stolarzem, to tylko się śmiał ze mnie. Ty i stolarz. Ale ciągle mam ciągoty do tego, by być stolarzem. No to idź się ucz. No jak mam się iść uczyć? Żeby się uczyć, u mistrza trzeba mieć pieniądze na to. Coś ty. Jakie tam pieniądze? Dasz radę. Poszukaj takiego mistrza, który będzie cię uczył bez pieniędzy. Najwyżej może coś zrobisz dla niego. Ten mistrz, który mi się spodobał, mistrz stolarski, mówi, że muszę co miesiąc mu dać 10 monet. A jakich monet? Mówi, że złotych. No to rzeczywiście masz prawo mieć kłopot w tym zakresie. Ale wiesz co? Pomogę ci. A jak, złota rybko? Złota rybka wyskoczyła na brzeg morza, otrząsnęła się i wokół niej pełno się pojawiło złotych monet, po czym skoczyła ponownie do morza. To są monety dla ciebie. Masz na tą naukę u mistrza sztuki stolarskiej. Wystarczy ci na 3 lata na jedzenie dla ciebie, dla rodziny, ale pamiętaj, po 3 latach trzeba, żebyś zaczął pracować. I niech ta praca przyniesie ci pieniądze, szczęście, radość i wszystko, czego chcesz, o czym marzyłeś. Ani jednego dnia dłużej. Jak dostaniesz zaświadczenie, trzeba, żebyś poszedł do pracy, bo inaczej... I tu złota rybka zawiesiła głos. Dobrze, zrobię to. Od razu, jak tylko mistrz powie mi, że mam iść do pracy, pójdę. Następnego dnia. Pamiętaj, co mówisz do mnie, bo inaczej... I znowu zawiesiła głos. Rybak, szczęśliwy, zadowolony, wrócił do domu. Następnego dnia pobiegł do mistrza sztuki stolarskiej. Mistrz go przyjął, nauczył wszystkiego, co trzeba było. Przez 1. rok, 2., 3. rok. Pod koniec nauki
dzień przed zakończeniem jej, rzekł: wszystko już umiesz. Jutro wystawię ci specjalne zaświadczenie na takim kawałku drewna. Tym samym, mając taki dyplom, zaświadczenie, będziesz mógł już obsługiwać i ty ludzi przeróżnych, którzy do ciebie przyjdą. Ucieszył się, że będzie mógł już robić wszystko to, co mu się podobało. Ale gdy przyszedł następny dzień i dostał już to zaświadczenie, a potem minęły jeszcze 2-3 dni, w ogóle był bez pójścia gdziekolwiek i ogłoszenia, że już może robić to, czego się nauczył. 4. dnia budzi się rano i zagląda do pudełka. Brak monet. Skończyły się monety. Muszę iść do pracy. Ojej, ale do jakiej pracy? Czego ja się uczyłem ostatnio? Już mam prawo nic nie pamiętać. O, żono, czego się uczyłem? No, chodziłeś do mistrza sztuki stolarskiej. Uczyłeś się nowego zawodu. Nic nie pamiętam. I zaczął znowu płakać. I gdy tak płakał, przypomniał sobie złotą rybkę, dzięki której mógł się nauczyć nowego zawodu, którego teraz już był bez pamiętania. Poszedł nad morze i tak szlochając zaczął wołać złotą rybkę. Złota rybka przypłynęła. On jej wszystko opowiedział. No i co teraz? Mówi złota rybka do niego. No właśnie, co teraz? Wiesz, jest jedno rozwiązanie. Jakie? Powiedz mi. Teraz trzeba, żebyś 3 lata pracował i każdego dnia, żebyś odkładał tyle monet, by po 3 latach zwrócić mi wszystkie monety, które ci wcześniej dałam. Dobrze, ale pamiętaj, gdyby się zdarzyło, że 3 lata upłyną, a ty z jakichś powodów będziesz bez tego, że nazbierasz te wszystkie monety, to... Dobrze, rybko, już bez tego cokolwiek powiesz, że może się zdarzyć. I ja na pewno uzbieram, zaoszczędzę, oddam ci wszystkie monety, które kiedyś dałaś, właściwie zainwestowałaś we mnie. To dobrze. I rybak wrócił do domu, o wszystkim powiedział swojej żonie i razem z żoną zdecydowali, że będą odkładać te monety. A gdy 3 lata minęły, w pudełeczku specjalnie przeznaczonym do oszczędzania, do zbierania tych monet, leżały wszystkie otrzymane kiedyś od złotej rybki monety. Zaniósł je nad morze, zostawił na brzegu. Rybka przypłynęła, monety wzięła i rzekła do stolarza: wiesz co, stolarzu? Pewno się czegoś nauczyłeś. O tak, wytrwałości, oszczędzania, dotrzymywania słowa, dobrej organizacji, wiele różnych słów. Ale tak naprawdę ogromnie ci dziękuję, że mi pomogłaś zrozumieć to wszystko. Chociaż był czas, że było mi bardzo smutno. No, ale dałeś radę. Tak, to prawda. Dałem radę. Dziękuję ci, dziękuję. Proszę, rzekła rybka
i odpłynęła. Dziękuję, cześć Wam.